Коммуналлӑ пулӑшу кӳнӗшӗн, газпа тивӗҫтернӗшӗн вӑхӑтра тӳлеменнисем патне суд приставӗсем ҫитме пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем ресурссемпе тивӗҫтернӗшӗн 2 миллион та 600 пин тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Суд приставӗсем укҫа-тенкӗне шыраса илес тӗллевпе рейда тухрӗҫ. Здравствуйте. Судебный пристав. Хӑшӗ-пӗри темиҫе уйӑх та тӳлемесӗр пурӑнать. 35 пин тенкӗ таран пухӑнтарса янисем те пур. Граждансем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннипе вӑхӑтра тӳлекенсене те нуша кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫуртсене ресурссемпе тивӗҫтерме чарма пултарӗҫ. Чи витӗмлӗ мелсенчен пӗри вӑл – пурлӑха арестлени. Енчен те 10 кунта парӑмсене татмасан пурлӑха хак парса сутса ярӗҫ. Сутнӑ укҫапа парӑмсене саплаштарӗҫ. Вӑхӑтра тӳлемен укҫа-тенкӗ чикӗ леш енне кайма та чӑрмав кӳрӗ. Чикӗ леш енне кайма чармалли парӑм виҫине 10 пин тенкӗрен 30 пин тенкӗ таран ӳстернӗ. Анчах ӑна 2 уйӑхра тӳлесе татмасан приставна каллех 10 пин тенкӗ таран чакарма пултарать. Парӑмсене шыраса илмелли мелсем суд приставӗсен сахал мар. Тӗслӗхрен, шалу е пенси укҫинчен тытса юлма пултарӗҫ. Суд приставӗсем хушнине вӑхӑтра тумасан административлӑ явап тыттарӗҫ. Рейдра пурӗ 82 пин укҫа шыраса илчӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков.